Nyob zoo txog rau kuv ib tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua. Hnub no Nraug Toj Siab yuav rov qab los muab ib txoj me lus sab sij huam tham ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua rau peb sawv daws mloog ua ke. Txoj me lus sab sij huam no sau tuaj ntawm tus muam Kuab. Nws kuj sau tuaj hais tias, tij laug, koj pab muab kuv txoj me lus sab sij huam coj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd, lus sab sij huam no muaj lub npe hais tias qab tsua dai siab. Tus muam, koj txoj lus sab sij huam koj sau tuaj yeej yog lom zem thiab zoo kawg nkaus lawm, tab sis thov zam txim pub rau kuv tus tham thiab. Kuv tham tej yam yuav tham tsis tau zoo raws li koj xav los thov zam lub txim. Vam thiab cia siab ib tsoom phooj ywg yuav pab nrog mloog txoj me lus sab sij huam no thaum pib mus txog rau thaum xaus. Nyob li xyoo 1996 ntawd, muaj kuv txiv laus thiab kuv thiab kuv tus niam laus peb tau nce mus rau saum lub pob tsuas Phu Huam Xaj, peb tau mus ua teb yeeb nyob rau saud. Thaum peb mus ua teb yeeb nyob rau saud lawm, peb tau mus pw rau ib lub qab tsuas. Peb pw rau lub qab tsuas ntawd no ces kuv txiv laus pw ib sab kawg nkaus puag tom no, kuv niam laus pw kem nruab nrab, kuv pw ntawm kuv niam laus sab tod. Txhua txhua hmo thaum kuv niam laus thiab kuv txiv laus nkawd pw ua ke ntawd no, kuv txiv laus yeej tshawb kuv niam laus txhua txhua hmo. Ib hmo kuv txiv laus tshawb kuv niam laus muaj li peb zaug plaub zaug nkaus thaum pib pw ntawd los mus rau thaum ib tag hmo thaum yuav kaj ntug. Kuv txiv laus tshawb kuv niam laus no mas kuv txiv laus kuj yog siv zog kawg nkaus ua rau kuv pw tau ib sab kuv yeej uv tsis tau li. Kuv ces yeej yog lam ua dab ntub qe muag nti tab sis kuv yeej tsaug tsis tau zog. Siab ces thiaj pig pig poog poog pa ntsawg hlob ntsawg yau. Yus tus me niam hluas mas nws tseem paub tshaj yus lawm thiab. Xa kua muag ntws si lawm tsheej kab li xwb. Yog li ntawd tau ntau hmo los nkawd yeej ua li ntawd tas li. Muaj ib hmo, ua li ntawd tas li xwb ces kuv yeej yog sawv ntxov mus ua tshais txhua txhua tag kis thaum nkawd sawv los sib tshawb ntawd kuv pw tsis tsaug zog, kuv kuj sawv mus ua tshais rau peb noj txhua txhua tag kis. Nyob nyob muaj ib tag kis niam laus ces hais rau kuv hais tias kom kuv pw, niam laus mam li sawv. Tag kis ntawd niam laus kuj sawv ntxov ntxov lawm na, 3 moos xwb twb sawv lawm. Ntawm peb qhov chaw ua tshais ntawd mas nws poob nyuag theem rau hauv qab zog, ho peb pw saum toj zog. Niam laus sawv mus ua tshais rau nrad lawm. Txiv laus cev loo tes tuaj tshawb kuv tav lub caij uas txiv laus tshawb tshawb niam laus 4 moos ntawd, ces txiv laus cev loo tes tuaj tshawb kuv, ntshe txiv laus xav tias yog niam laus no. Tuaj xuas zog nram kuv lub plab mog nrad rau pem kuv lub qab mis rau kuv lub mis, ces kuv ib ce ces qaub tag nrho li. Kuv tseem tsis paub hais, xav hwm mas tawm ib ce tag ib ce tuaj, ho kuv ces npau pa ib nrab ib nrab ib nrab ib nrab kiag na. Sim neej no lauj cov phooj ywg, kuv ces Pwj Xwm tseem hnyo lawm xwb, qaub pag pem kuv ntsis ntiv taw los ti nkaus saum tiaj taub hau, tiaj taub hau mus ti nkaus ntsis ntiv taw. Xyov yog zoo nyob los xyov yog ntshai los xyov yog ua li cas li tsoom phooj ywg. Xuas kiag qhov ntawd tag twb tsis hais tias yuav cia li ntawd xwb, sab tes plhws zog ntawd nqes los rau nram kuv lub me plab mog. Ces cia li muab tes lij kiag ntawm kuv daim me duav tiab ntawd rau hauv, xuas kiag rau kuv tus niam hluas tauv me plaub hau ntawd rau nrad. Ces tseem mus poob nthav rau lub niag qhov saum nram hav nrad, muab tus ntiv tes poob nthav rau lub niag qhov saum. Sim neej no lauj, thaum no mas haj yam tsis kam ua pa li lawm, yuav hais kuj tsis zoo hais, yuav cem kuj tsis zoo cem, cem tsam ib ntsis txiv laus ho paub ces txiv laus ho tshem tes kiag lawm thiab ces ho pawv thiab. Ces lam ua tiag uv ua pa ntsawg hlob ntsawg yau nyob rau ntawd cia. Dhau kiag qhov ntawd, thau loo sab tes hauv rov qab los mus ces yaws kiag puag nram ko taw tiab tuaj lawm ntag. Lub sij hawm ntawd tsis tau muaj cov ris nkauj ntxawm hnav li, tsuas yog thaum twg txog caij cev ntas ces muab ib daim tiab tuab tuab coj los npuab rau xwb. Tsis zoo li niam no yuav muaj pawm thiab muaj ci nkauj ntxawm los pab yus tus me niam hluas. Ces yaws loo xwb ces yeej nyob ntawd lawm ntag. Thaum kuv txiv laus muab kuv daim tiab yaws loo rau pem no ces kuv poob siab nthav, kuv xav tias zaum no ces mag xwb xwb li lauj. Ua cas txiv laus txawm cia li swb ris hle ris nrov khib khib kheeb kheeb lub niag khawb si nrov, ces cia li nce hlo nias kiag kuv ob sab kav hlaub tso kiag txiv laus rab me qw pam coj los npuab nkaus rau kuv sab niag ncej puab mas tsis paub hais sov so kub lug xwb ces kuv ib ce qaub tag nrho dua thiab ib zaug thiab. Ua cas muab twb nkaus rau npleem plaws nkag plaws tib tsig ces thaum ntawd ces kuv mloog tsis raug li lawm lauj. Sim neej no zoo nyob tshaj plaws tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau. Ces kuv ces tsis kam ua pa li, tsis kam ua pa loj li, tseem muab kuv tais nkaus saum hauv siab rau hauv thiab ces zoo nkaus kuv tsuav tuag tsuav tuag tsuav tuag siav tsuav rho. Mas tsis paub hais kuv niag txiv laus no cas yuav muaj zog luaj. Xa mas kuv siav ces yaj ntshis yaj ntshis yaj ntshis yaj ntshis kuv ces no xwb. Sim neej no kuv xav hais tias ntshe yog kuv txiv laus xav hais tias kuv yog kuv niam laus, ua cas kuv txiv laus txawm hais tias, puas zoo nyob thiab niam tais hluas? Rau kuv ces kuv mam paub hais tias kuv txiv laus twb paub zoo hais tias kuv yog nws tus niam tais hluas lawm. Kuv thiaj li ib nyuag tus zog, kuv txawm hais rau txiv laus hais tias, koj ua li koj ib ntsis niam laus los pom na, niam laus muab wb xyuas hauj lwm na. Txiv laus hais rau kuv hais tias, koj niam laus yeej tsis los li os, koj niam laus mus ua tshais nyob rau sab hauv los yeej tsis los li. Kav tsij nrhab ceg zoo zoo kuv siv zog ntsos xwb. Kuv yeej paub zoo lawm hais tias koj niam laus wb sib tshawb txhua txhua hmo, koj yeej pw tsis tsaug zog na, puas yog? Kuv tias yog thiab los mas. Neb ua cuag li ntawd, kuv ces kuv tus niam hluas los kua muag txhua txhua lub sij hawm. Ib yam tias thaum peb mus ua teb, es thaum twg niam laus tuaj sab tod koj tuaj nruab nrab kuv tuaj npuab koj kiag xwb mas kuv twb xav twj ywm hais tias, hu, kuv niag txiv laus ntawd ntshe qhov niag khoom chav heev, kuv yeej xav ntsoov li ntawd lawm xwb. Yog ua niam laus ntshe zoo li cas tab sis yog txhob yog yus tus txiv laus mas ntshe kuv yuav muab nws ua ib teg, kuv yeej xav ntsoov li no na txiv laus na. Tab sis tsis zoo ua xwb xav tau. Cas hmo no txawm yog tiag tiag lawm na txiv laus. Sim neej no kuv ces tsheem dhau os no rau txiv laus na. Ces thaum no txiv laus rau siab ntso ua nplooj tag nrho. Thau loo, txiv laus txawm sib rov qab hais kuv tias, muab uas koj daim tiab so tso rov qab ua ib teg ntxiv no rau kuv. Kuv thiaj tias tsuav txhob ua ntej tsam niam los tsa wb ces ho pom wb no. Ces txiv laus rov qab pw nthi rau sab tod muab ris hnav kiag, kuv rub loo tiab so kiag sim neej no ntuj nplua npleev ho tsis paub hais li, ntub tag huv. Kuv thiaj, cas niag txiv laus no yuav mus ntau tshaj plaws li, kua ntau dhau lawm no. Ces tag kis ntawd kuv daim tiab ces lo ntau ntau tas zog ces kuv sawv ntxov ntxov los mus da dej na. Ces niam laus hais tias, nug kuv tias ua cas koj sawv ntxov da dej? Kuv thiaj hais niam laus hais tias, tav caij nyob nruab hlis lawm, kuv nyob nruab hlis lawm xwb os, kuv nyob saum lub hli lawm xwb os niam laus, no rau niam laus kuv dag li ntawd. Ces dhau qhov ntawd los kuv txiv laus wb yeej tsis sib kees cai li lawm, wb yeej ua nkauj ua nraug rau ub rau no. Thaum kuv niam laus nrug kiag mus rau ib qho, wb yeej ua nkauj ua nraug mus rau txhua txoj kev, qab zeb qaum zeb, chaw pw, chaw ua noj ua haus, qhov txhia chaw. Kuv cia li nco nco kuv txiv laus, xav nrog kuv txiv laus ua ke tas li lawm xwb. Thaum no txiv laus kuj hlub hlub kuv tas zog li na. Ntawd peb kuj ua li ntawd rov qab coom kuaj yeeb tuag, dej noob yeeb tiav tag, peb thiaj li los tsev. Thaum peb los txog rau nram tsev lawm, ces kuv txiv laus wb los yeej tseem nyiag sib ntsib rau qhov txhia qhov chaw. Mas peb los rau nram tsev no, no ces peb kaw qaib rau puag tom liaj xwb. Kuv txiv laus lawv tsev mas nyob kiag ntawm ntug kev xwb. Kuv mus kaw qaib txhua txhua hmo ces kuv yuav tsum mus dhau ntawm kuv txiv laus lawv qhov rooj ntawd mus xwb. Thaum yog kuv mus dhau ntawd no kuv ho nco nco kuv txiv laus li. Kuv ua tau mus xauj hauv kuv txiv laus lawv tsev ib lwm, ua txuj mus nug hais tias niam laus thiab txiv laus lawv puas nyob rau cov me nyuam. Yog thaum txiv laus nyob ces txiv laus kuj hais tias koj tuaj los tais hluas, koj mus dab tsi os? Kuv kuj teb tias kuv mus kaw qaib os. Txiv laus kuj tias los, tsaus ntuj txhob mus ntev ntev tsis tau luag. Tab sis kuv mus dhau plaws lawm li ib pliag xwb ces txiv laus twb lawv qab tuaj lawm na. Lawv qab tuaj rau tom chaw kaw qaib ces wb ces yeej yog ntawm peb qhov chaw kaw qaib ntawm peb daim liaj ntawd mas muaj ib lub niag pob ntoos dub loj loj ua rau tsib rau nreej nkaus. Txiv laus wb ces sib teem sib teem sib teem tej nyuag kev pob ntoos dub ntawd du lug xwb. Dhau caij qhov ntawd mus txiav tsawb tej los yog kuv mus ua ntej lawm ces kuv yuav tsum ua kom txiv laus paub os. Yog thaum kuv yuav mus, txiv laus kuj yuav tau lawv qab tuaj ntsib kuv pem hav tsawb. Wb yeej sib ntsib li no tas mus lub neej xwb. Ces kuv cia li tsis muaj siab mus tham hluas nraug li lawm, kuv cia li thiaj nyiag tham kuv tus txiv laus rau qhov ub qhov no. Thaum no txog rov qab los txog rau xyoo 1997 ntawd, peb rov qab mus ua teb yeeb dua. Kuv txiv laus kuj tsis khoom lawm, kuv txiv laus mus xov tshav nyuj lawm, ces kuv niam laus thiab kuv thiab peb ib tug phauj peb mus ua teb yeeb pub saum qhov qub dua. Peb rov qab mus ua teb yeeb saud ces zoo nkaus li txiv laus tsis mus ces kuv tsis xav mus kiag li lawm na. Kuv lam mus xwb lub siab ces quaj dhi xwb, hais tias ua cas txiv laus tsis mus ua wb luag. Kuv nug, peb mus mus txog kuv nug niam laus tias niam laus ua cas txiv laus ho tsis tuaj ua wb luag lawm? Es ib ntsis mus txog saud phauj mus pw phauj ib qho lawm wb pw ib qho yuav cas tau luag. Mas peb phauj lawv mas lawv ua daim puag sab tom ntej lawm, ho peb ua daim puag sab tom no no ces pw ib nyuag qhov deb tsawv thiab, yog mus no mas yuav mus thaj tsam li ntawm 30 tawm nas this thiaj li mus txog thiab os, kev phem phem thiab. Yog li ntawd wb mus txog rau pem teb, mus luaj teb tag, lawv teb tag, kuv txawm hais rau niam laus hais tias niam laus, yog muaj neeg mus tsev no koj xa xov rau lawv kom lawv mus hais txiv laus tuaj ua wb luag, kuv tsis tau luag kiag li, cas ntu no kuv tsis tau luag kiag li. No ces niam laus kuj hais tias ua li ntawd los ua, niam laus kuj xa xov tab tom zoo hmoov hnub ntawd phauj ho los mus tsev. Niam laus hais rau phauj kom phauj los hais txiv laus kom txiv laus tuaj. Phauj los txog, txiv laus tab tom los tim tshav twm los txog ntua ces phauj los hais txiv laus, txiv laus kuj tuaj txog rau tag kis. Thaum txiv laus tuaj txog ntua mas cas zoo nkaus kuv muaj zog thiab kuv muaj siab ua luaj. Yog kuv tseem muaj siab zog niam laus thiab los ua cas. Ces npaj no ces kuv ua txuj tsis tau luag kiag li, li cas los kuv yuav tuaj nruab nrab xwb, kuv tsis tau luag li lawm. Ces yog muaj tus dab tsi pheej los tsuam kuv tas zog kuv tsis tau luag, kuv yuav tuaj nruab nrab, ua txuj tsis tau luag kiag li. Ces niam laus hais tias, Ub, koj tuaj nruab nrab tsis tau as, koj txiv laus es yog kuv tus txiv es, koj tuaj nruab nrab ces ib yam nkaus koj yog koj txiv laus tus poj niam los mas. Kuv tuaj sab tom no yuav cas tau. Yog li ntawd mas koj txiv laus yuav npuab tsis tau koj, txiv neej thiab poj niam pw ua ke tsis laib na. Ib chim koj txiv laus xav tias koj yog kuv no, koj txiv laus tsis muab koj xyuas xwb as. Hais li ntawd rau kuv es kuv tias nyaj txiv laus tsis ua li os. Niam laus tsis kam li ces kuv hais tias yog li ntawd ces cia txiv laus tuaj nruab nrab es wb ib leeg tuaj ib sab na. Txiv laus yog txiv neej, txiv laus thiaj pab laib wb ob leeg tib si. Yog tsis li ntawd ces kuv zaum ib hmo xwb kuv tsis pw li, tsis tau luag. No kuv ua txuj npau npau thiab. Thaum no niam laus kuj hais tias ua li ntawd los ua los mas, koj txiv laus tuaj nruab nrab los tuaj, tab sis koj txiv laus yuav tsum tig tom kuv xwb, txhob tig tig tom koj. Ib chim koj txiv laus npau suav, koj txiv laus muab koj xyuas ntag hos no rau kuv. Ua li mas nyob ntawm txiv laus mas, txiv laus tig qhov twg txiv laus tig txiv laus a. Kuv tseem hais li no thiab xwb, ces cia txiv laus pw nruab nrab, kuv pw sab puab, txiv laus sab tes laug, niam laus pw sab xis. Thaum nyuam qhuav pib pw tsis tau tsaug zog mas txiv laus khawm rawv niam laus tig rau sab tod lawm xwb. Tab sis ib chim niam laus tsaug zog ces txiv laus tig ntxeev tiaj los, ces muab ib sab tes coj los cev ntawm kuv duav tiab ntawd rau nrad kov pom rawv kuv tus me niam hluas xwb. Ho ib sab ces pom rawv niam laus tus me niam hluas thiab xwb. No ces ib chim tsaug zog ces txiv laus xub xub nce kuv ua ntej. Txiv laus xub xub nrog kuv sib hlub ua ntej. Mas thaum txiv laus nrog kuv sib hlub ntawd no xyov niam laus hnov los tsis hnov li. Txiv laus sib sib zog mas kuv ntsuj ib zaj ib zaj kuv tsis kav ntsaj li na, ntshai ntshai niam laus hnov. Xyov niam laus hnov los tsis hnov li. Ces ua ua li ntawd tau muaj tsib rau hmo, ntshe tej zaum niam laus hnov lawm, niam laus tsis pub kuv puab txiv laus li lawm. Ces niam laus hais tias tau luag tsis tau los xij, kuv yuav zaum kuv zaum kuv no ces niam laus tsis pub kuv puab li lawm na. Thaum no kuv tsis tau puab txiv laus li lawm, kuv pw sab tod kuv pw tsis tsaug zog li lawm. Es txiv laus ces thaum txiv laus tau kuv li no ces txiv laus tsis tshua tshawb niam laus li lawm thiab na, txiv laus tos tshawb kuv nkaus xwb. Ces pw niam laus kem nruab nrab dua lawm xwb, niam laus tsis pub kuv puab txiv laus li lawm. Thaum zoo li no ib chim ces txiv laus mam li sawv los sab tom kuv. Txiv laus los nrog kuv pw los ua kuv tag ces txiv laus mam li rov qab mus pw sab tod. No xwb ua ua li no ces niam laus paub lawm lauj. Thaum niam laus paub hais tias txiv laus wb ua nkauj ua nraug ua ke lawm no ces niam laus hais kuv, Niam tais hluas, ua li cas tus no yog kuv tus txiv tiag tiag, yog koj tus txiv laus tiag tiag, cas koj ho yuav ua li no? Koj puas paub hais tias yog koj ua li no ib ntsis koj muaj kiag me nyuam thiab ne, teb chaws yuav hais wb ib niam laus niam hluas li cas? Es koj tsis txim txiaj koj ua dog dig li no ces koj mus tsev. No rau kuv ces kuv hais tias, Hu, kuv mus tsev thiab leej twg nrog neb ua teb yeeb? Niam laus, no muaj peb peb leeg xwb, yog koj tsis hais kuv tsis hais txiv laus tsis hais leej tsis muaj leej twg paub. Txiv laus neb na, koj yuav hais dab tsi? Neb niaj hmo sib ua npij npij nphooj nphooj cuag ntawd xwb, kuv yeej pw tsis tsaug zog li ib tug hluas nkauj nto nkauj plaws li kuv no lawm. Yog hnov lwm tus sib ua li no yeej uv tsis tau li thiab hos. Thaum no wb sib cav sib cav li no, ces txiv laus thiaj hais tias, Txhob hais dab tsi ntau ntau, neb ces yog kuv ob tug poj niam tag nrho xwb. Yog lawv tsis paub los tseg, yog lawv paub thaum twg ces kuv yuav neb ob leeg, kuv yuav niam tais hluas no ua kuv tus niam yau kiag xwb. Koj tsis txhob hais ntau ntau. Thaum no kuv kuj haj yam zoo siab ces peb kuj yeej nyob ua niam txiv li ntawd pem teb. Txawm peb twb hlais yeeb tag, peb twb de noob yeeb tag los yeej tsis xav los tsev li na. Thaum no peb ua yeeb xyoo ntawd los tiav tag peb kuj tau rov qab los tsev. Peb los tsev ces zoo nkaus niam laus chim chim thiab ntxub ntxub kuv lawm. Niam laus yeej tsis xav hais ib lo lus zoo rau kuv li lawm, niam laus paub lawm. Ces kuv tuaj mus pem niam laus los niam laus yeej tsis xav hu kuv li lawm, tab sis txiv laus mas hlub hlub kuv kawg na. Txiv laus wb ces yeej tseem nyiag ntshis mus qhov ub qhov no ua ke. Yog zoo li no xwb cas kuv ho yuav mus nco kuv tus txiv laus no tshaj plaws li, vim rau qhov tus txiv laus no nws ua to taub thiab nws khoom ncha nchav kawg. Ces kuv thiaj li nco nws tag npaum li no tos niam laus khib khib thiab los niam laus yeej hais tias tus txiv laus no ces yog tus niam laus hlub tshaj plaws ib yam nkaus li kuv hlub thiab. Peb yeej los ua li no tau ntev peb rov qab los ces los nyob nram no ces niam laus cem cem kuv, niam laus ntxub ntxub kuv kawg nkaus lawm hais tias kuv txeeb niam laus tus txiv no ces kuv yeej tu siab rau niam laus heev tab sis kuv ho hlub txiv laus heev. Ces wb ces yeej yog nyiag sib daj sib deev rau tom liaj tom teb los rau ntawm tej qab vaj tsib taug qhov txhia qhov chaw txhua pes zog hlo li. Thiaj li ua ua mus tom ntej kuv thiaj xav hais tias yog zoo li no ntshe muaj ib hnub twg teb chaws zej zog yuav paub ces yuav txaj muag. Thaum no kuv nco nco txiv laus los pom chawj kuv thiaj ua ib siab rov qab mus tham dua hluas nraug lwm tus. Kuv thiaj tham tham hluas nraug ces xyov yog txoj hmoo muaj thiab los ua cas, kuv tus txiv uas kuv yuav nyob rau lub sij hawm tam sim no, nws thiaj los tham tau kuv ces wb sib tham tau ob lub xyoos tom qab ntxiv, kuv tus txiv wb thiaj li sib yuav lawm na. Wb thiaj sib yuav ces wb kuj muaj li ntawm tsib rau leej me nyuam lawm thiab, tab sis hmoov kuj tsis zoo, ua neej tseem tsis tau kawg ntsis. Kuv tus txiv muaj muaj mob nws kuj tau tag lub neej txoj sia lawm, tseg kuv nyob ua ntsoj ua ntsuag xwb. Ces kuv nco nco kuv tus txiv laus thiab niam laus nkawd kawg nkaus, kuv thiaj li muab txoj me neej neeg los txoj me lus sab sij huam no coj los tham qhia pub rau peb sawv daws tau mloog. Yog hais tias txiv laus thiab niam laus nkawd mus nyob qhov twg lawm no nkawd hnov nkawd ho tuaj saib kuv thiab, vim rau qhov niaj hnub niam no nco nco txiv laus kawg nkaus li. Thaum kawg no thov foom kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug rau cov uas pab mloog puag thaum pib txog rau thaum xaus no. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb mam rov qab los sib ntsib dua rau lwm txoj lus sab sij huam. Nyob zoo.